prezant zot le, zot deza ena le nonb de depite ki kapav vote. Nou a gete. Mintnan, kan mwa mo pe kritike, mo'nn kritike, mo'nn dir ki enn mwa inn perdi, enn mwa ki'nn bafwe lademokrasi, pa'nn les parlman fonksione. Right? Kan mo pe kritike, mo pa tann Navin Ramgoolam reponn a mo kritik. Kisannla ki reponn a mo kritik? Mo koleg dan lopozision, lider lopozision ki pe kritik mwa sa. Enn mari senario la dan Moris. Sa sinema di move gou ki mo ti pe dir la. Pa Premie Minis, mo pe atak lefe ki Premie Minis ranvway parlman enn mwa, donn konze. Mo dir li pa zistifie. Dayer, la, letan inn montre, inn perdi enn mwa. Ki inn fer dan enn mwa? Pa Premie Minis ki reponn mwa, silvouple. Le lider de lopozision ki kritik enn lot parti de lopozision. Pa vinn Jugnauth. Anfin, dir, mo'nn anmerd li, sertennman. Hein? Me li pa konpran kifer Pravind Jugnauth bizin kritik. La proroz parlman pou enn period indetermine, nou mem pa kone ziska kan. Aster mo'nn vinn isterik. Ankor enn fwa, Navin Ramgoolam pa reponn li, hein. Res trankil li. Mo kritike, li res trankil. Non, lider lopozision ki pe kritik mwa, ki pe kritik enn lot parti lopozision. Nou vinn isterik aster. Kouma dir, nou ti bizin dir bravo, Paul e Navin, pou seki zot pe fer. Kan mo panse Paul Bérenger ki finn sipozeman, li abitie dir, so konba dan so lavi, se pou prezerv lademokrasi, se pou elarzi lespas demokratik, se pou ki ena plis de zistis dan pei, se ki nou bann institision bizin fonksione kouma bizin. Sa se le konba de Paul Bérenger. Zordi, kan Lasanble Nasional pa pe fonksione, pa pe les depite azir, pran zot responsabilite, nou, nou pe pran nou responsabilite. Pa pe les nou pran nou responsabilite. Mo ti atann omwin ki Navin Ramgoolam ki replik. Non, se Paul Bérenger ki kritik mwa. Me les lepep tir so prop konklizion. Antouka, seki anvi, kouma nou dir an angle, dance to the tune of Navin Ramgoolam, zot a danse. Nou, nou pa pou dans a tune de personn. Nou pa pou les nou dikte par personn. E si ena dimoun anvi donn kout pwanyar lepep, si ena anvi fer maryaz ant krab ek skorpion, be zot, zot a reponn divan listwar. Realize, Navin Ramgoolam dir, proroz parlman ki fer, parski inn gagn 171 propozision pou reform, e li bizin al get sa. Non, me, bann kamarad, ou pe trouv Navin Ramgoolam pe asize dan so biro, pe pran enn propozision par enn propozision, pe gete, pe lir. Apre li dir, li pou vinn ek enn rezime de tou sa. Li boug la travay. Dan gouvernman, pena ofisie, pena parke osi, dayer, parke. Solisitor zeneral, mo krwar, li, kikfwa, petet li, apre, se pa li osi, li pran vakans ou kwa. Parski bizin met enn dream team. Dream team dibout. Sa kou la, mo trouv dan dream team, sa kou la, PMSD pe dir ki ou pa ladan. Hein? Parski li osi ena avoka. E de sirkrwa, silvouple, li enn partner de lalians dan gouvernman. Me par kont, Ganoo, Ganoo touzour lom. Mo dir, pa Ganoo pa'nn fini vinn pli travayis ki travayis, zordi. Alan Ganoo. Pa kone sou ki letiket li pou al poz pou kandida dan prosenn eleksion. Me nou, nou skandalize ki pe inn ferm le parlman, inn bayonn lademokrasi. e pa les nou zwe nou rol kom parlmanter, pa les nou poz bann kestion ki bizin, pa les nou defann lintere de lapopilasion. Avan le 13 Me, ki nou ti tann dir? Paul Bérenger fer enn konferans de pres, mo pou al tir manze Navin Ramgoolam lor declaration of assets. Right? Kan inn proroz parlman, nou tann Paul Bérenger koz declaration of assets la? Pa tann li ditou. Linn aret deklare. Be, mo finn ekout seki Alan Ganoo inn dir la, apre so reynion ki finn fer. Li dir ki tou finn fini finalize. Alan Ganoo dir tou finn fini finalize. E ki aster zot pe al, si tou finn fini finalize, mo atann ki parlman pou repran la, biento. Anfin, mo espere. Me, kone, reform elektoral, touzour Navin Ramgoolam ek Paul Bérenger pe diskite. E kouma Paul Bérenger inn dir, nou fini enn par enn, linn fini sa, aster li pe al, e Paul Bérenger ki anonse, silvouple. Paul Bérenger pe al fer enn consultation paper lor Deziem Repiblik. Mo nepli kone kisannla vremem Premie Minis, kisannla pe zwe rol Premie Minis. Si Paul Bérenger anons tou li, li pe anons tou. E mo trouv Premie Minis koz bien tigit. Me li, aster Paul Bérenger pe al fer consultation. Aster li pou, mo sipoze li pou apel Premie Minis, li pou dir li vinn diskit lor Deziem Repiblik. Apre, kan Deziem Repiblik fini, dayer linn dir, lerla mo sipoze li pou apel Premie Minis, li pou dir, "Navin, be nou diskit lor lalians ant Travayis ek MMM." Me sa sinema la, lepep pe get sa sinema la, lepep pa apresie sa kalite sinema la. Me, antouka, yer Sir Anerood Jugnauth inn dir, e mo repet li zordi, an se ki sazi reform elektoral, nou ti ena enn pozision o nivo di remake. Ti'nn fer enn propozision o nivo di remake. Me zordi, le remake, li pa la, inn kase, remake inn fini. Donk nou, nou ena zordi lapozision di MSM. Sa se enn. Deziem, mo ti anvi dir ki, kan nou ti dan remake, lapropozision ki, mo pou pran zis enn sel pwin, hein, parski mo pa le al dan bann detay. Lapropozision ki Paul Bérenger, Sir Anerood Jugnauth, MMM, MSM ti fer, sete le seuil d'elizibilite pou ki enn parti kapav kalifie pou proporsionel, sete 7,5%. La, mo tann Navin Ramgoolam inn dir ki li kategorik, li pou bizin 10%. E mo tann osi Paul Bérenger dir, bon, be, nou pa pou al diskite lor enn kestion de poursantaz. E li dir, MSM kapav vote under protest. Li, mo krwar li bliye ki remake inn kase, limem inn kas remake. Li nepli ena kwa ke se swa a nou done kom instriksion. Nou, nou pou deside, nou, ki nou ena pou vote, nou pou pran nou pozision. E nou dir klerman nou pa dakor ek le seuil de 10%. E si dan lalwa, dan proze de lwa ki prezante, met le seuil de 10%, nou pa pou dakor. Mo le li kler, nou pa pou dakor ek 10%. Parski, li bon mo dir kifer. Parski pou nou, pou vreman elarzi lespas demokratik, E la, nou pou kone vremem ki bann dimoun ki deklar zot demokrat. Pou enn vre demokrasi, nou get lexanp ki ena dan lezot pei, lezot pei ki korek, ki ena enn demokrasi koni. Nou, nou dir pou Moris, pou elarzi lespas demokratik, li bon ki ena enn sey. Bon, nou ti pe dir 7.5 poursan, mo trouv ena plizier parti e ena sertin dimoun, e non de mwenn, mem Legliz Katolik, mo trouv inn sigzer 5 poursan. Nou, nou pou go along, si li 5 poursan, sertennman nou pou go along, e nou panse li pou elarzi lespas demokratik dan sa pei. E permet a ninport ki kouran ki reysi atenn sa sey de 5 poursan la, omwin li kapav ena enn lopinion o nivo de Lasanble Nasional. Pou bienet nou zanfan.